Grækenlandimi qeqertami Rhodosimi ikuallattoqarnera pissutigalugu inuppassuit qimagussorneqartariaqarsimapput. Kalaallit aasarsioriartorlutik Rhodosimiinnerminni tamanna aalassassutigaat. Anillaruttorlunga inuit tamarmik uippalleqqasut ilai arpattut, taava susoqartoruna. Marlunngornermi juulip ulluisa 25-anni Qanorooq isiginnaarluarisi. Grækenlandimi sumiiffinni arlalinni orpippassuit ikuallammata inuppassuit qimagussorneqarput. Inunnguaq Petrussen paninilu qeqertami Rhodosimi aasarsioruttorlutik ikuallanneq qanillivallaaqimmat tuaviornerpaamik qimarngusariaqarsimapput. Kalaallilli allat Grækenlandip qeqertaaniittut ikuallattuniit ungasiartumiikkamik ernumanngillat. Inunnguaq Petrussen paninilu maani Rhodosimi aasarsiuleruttorlutik arfininngormat unnukkut qulinngulersoq aalassatsinneqarput. Sulisut ilaasa ornippaannga oqarlunilu. Massakkorluinnaq pigisasi tigusinnaasasi tigoriarlugit qamunga silataanut utaqqiartoritsi. Rhodosimi maani aasarsiortarfimmi Kyotademi sissap eqqaani akunnittarfimmi najugaqarput. Anillaruttorlunga inuit tamarmik uippalleqqasut ilai arpattut, taava susoqartoruna. Ualikkummi ikuallattup pujua qamissimasutullusooq pujukillimmat inunnguup ikuallanneq qamissimasorigaluarpaa inimaginngisaanillu pisoqarpoq. Matukkut takuleriallariga suna tamavissoq ila taartuinnaavoq unnukkut quleqaanngeraa. Aappillaarissorsuarmi ungasiani innersuup qalipaataani aappillarissuinnarsuusoq tupannartorujussuullugu. Akunnittarfimmiit qimarngutinneqaleramik silataaniitillutik Belgiamiut takornariat inunnik marlunnik ilaasussarsiorlutik biiliminniit suaartarmata iluatsitsillutik ikiffigisimavaat. Tupinnartorujussuuvoq aqqusinerujussuugami, avitsuugaluarluni aqqusineq takkajaarsuaq. Taava tassa nupparparpar tuusintilikkaat takuagut allaat meeqqatik tasiorluta tartuinnarsuarmi kiassua ataani politiit sakkutoorparpassuit, lastersuani inuit ikisimallutik. Kiutarillu Kujataanut illoqarfimmi Plymouthimi akunnittarfimmut inissinneqarput silamilu sinittariaqarsimallutik. Allat natermi sinittut allat. Sumit siniffissaqanngitsut. Uagut iluatsitsiinnarluta naluttarfiup eqqaani uku seqinnisaartarfiit issiavinnik pilluta, silami ullorissat ataani sinippugut. Kalaallit allat aamma Grækenlandimi aasarsiorput. Ikuallattoq hotellerisatsinninngaanniit 27-30 kilometerimik ungasitsingaarput, taavalu hotellerisatta eqqaani takusinnaallugu ikuallattoq. Rhodos avannaata tungaaniippugut, taava una ikuallattoq cirka 45 kilometer ungasitsigivarput. Ernumanngillalli. Tupinnarpoq annilaangavallaanngilagut, kisianni eqqarsarnalaarpoq susoqassuamita. Maani, qanoq Rhodos Citymi ernumanaartoqanngitsoq tassaneeqqunartorlu. Inunnguaq Petrussen paninilu maanna Københavnimiipput. Inuit 20.000-it missaanniittut qeqertami Rhodosimi ikuallaffiusuniit sapaatip akunnerata naanerani qimagussorneqartariaqarsimasut Ritzau allappoq. Nukappiaqqap 17-inik ukiullip Nuummi sakkortusaavimmi pingasunngormat qupinnguallarujussuarnerata kingorna pinasuartumik Rigshospitaliliaanneqarpoq. Ajutoornermik peqquteqarsimagunarpoq iluamilli qulakkiigassaqarpugut, politiini pigaartut pisortaat Peter Bauer KNR-imut oqarpoq. 17-inik ukiulik 132.000 voltimik innaallagialimmut qupinnguallappoq. Ajutoorneq pingasunngormat ullaap tungaani qulinut kalerriutigineqarpoq. Nukappiararmi Nuummi mittarfiup ungasinngisaani sakkortusaaviup eqqaani ungalup tunuani nalasoq siumorneqarpoq. Ajutoornermik peqquteqarsimagunarpoq, iluamilli qulakkiigassaqarpugut, politiini pigaartut pisortaat Peter Bauer oqarpoq. Taanna aamma oqarpoq politiit nukappiaqqamik oqaloqateqarnissaminnut suli periarfissaqarsimanngitsut. Susoqarsimanera pillugu nammineq nassuiaanissaa pingaaruteqarpoq, taassuma nassuiaatigaa. Politiit suli paasilluanngilaat nukappiaraq qanoq ililluni ungalu tunuanut pisimanersoq aammalu allanik ilagisaqarsimanersoq. Nukappiaraq 17-inik ukiulik sisamanngormat Københavnimut Rigshospitaliliaanneqartinnani Nuummi Dronning Ingridip napparsimavianukaanneqaqqaarpoq. Rigshospitalimiit uninngasut pillugit oqaaseqartoqartanngimmat nukappiaraq maanna qanoq innersoq KNR-imiit oqaatigisinnaanngilarput. Sammisamiiginnassaagut. Sakkortusaavik assersugaavoq allagartalersorneqarsimallunilu, taamaammallu iserfigeqqusaannginnera ersarilluni. Nukappiaqqap 17-inik ukiullip sakkortusaavimmi qupinnguallarujussuarnerata kingorna Nukissiorfinni teknikkikkut pisortaq Hans Røder nassuiaavoq. Politiit Nukissiorfiulluunniit teknikkikkut pisortaata Hans Røderip maannakkuugallartoq oqaatigisinnaanngilaat nukappiaraq qanoq ililluni taqqamunga isersimasinnaanersoq. Nukissiorfimmiit sakkortusaavimmut akisussaasuusoq aperineqarpoq pisoq qanoq pinngitsoortinneqarsimasinnaagaluarnersoq. Hans Røderilu ima akivoq. Vi gør det efter de forskrifter, der er for spændingsførende anlæg, og følger de retningslinjer. Atortunut innaallagissamik ingerlatsilinnut najoqqutassiat malillugit sulivugut. Sakkortusaavimmut iserniartut taamaaliunnginnissaannut 100 procentimik ajoraluartumik isumannaarsinnaanngilarput, qulakkeersinnaanngilarput. Sikrer sig 100 procent mod det, desværre. Ajutoortoqarnerata kingorna Nukissiorfiit politiillu sakkortusaaveqarfik misissorpaat unioqqutitsilluni isertoqarsimasinnaanera misissorluarlugu aamma isumannaallisagaanera pillugu misissuillutik. Ajoquteqanngitsorlu Nukissiorfiup teknikkikkut pisortaa nassuiaavoq. Nukissiorfiit ajutoorneq pillugu nalunaarusiaat Kalaallit Nunaanni innaallagiuteqarnerup qullersaqarfianut nassiunneqartoq taassuma ilanngullugu paasissutissiissutigaa. Sanaqateqarluni illulioqataasarnermut malittarisassat nutaat suliarineqalersut ineqarnermut naalakkersuisoq Naalakkersuisut nittartagaanni allappoq. Illoqarfeeqqani nunaqarfinniluunniit najugaqaraanni, tassa najugarisani mikinerusuni aningaaserivinnut illuliornissamut taarsigassarsinissaq ajornakusoortartoq naalakkersuisoq allappoq. Tamanna pissutigalugu inatsimmik atuuttumik allanngortitsisoqassasoq Naalakkersuisut aalajangerpaat. Allannguisoqarneratigut innuttaasut amerlanerusut illuliassanut qinnuteqarsinnaalissapput. Taamaalilluni innuttaasut aningaaserivinnut ullumikkut taarsigassarsisinnaanngitsut pitsaanerusumik inissiamik imminut pilersornissamut periarfissinneqassapput. Allannguutissatut siunnersuut maanna suliarineqarpoq. Kingorna tusarniutigineqassaaq. Tusarniaaneq aggustip naanerani pissasoq naatsorsuutigineqarpoq. Arnat assammik arsarlutik novembarimi decembarimilu VM-eqarnissaanni kalaallit aamma Islandimiut immikkut gruppeqassapput. Iligiillu taakku marluk Norgemi illoqarfimmi Stavangerimi unammissapput. Kalaallit illersuiartussamaartut Stavangerimi akunnittarfinnut inniminniissalereerput aammalu ilimagineqarluni Islandimiorpassuit Norgemi illoqarfimmut tassunga tikerarumaartut. Atlantikup avannaamiut assammik arsarnerni nuannannerat Frederikshavnimi nangeratarsinnaavoq. Islandimiulli kalaallit arnartai assigalugit ingerlaqqinnissamut periarfissaqarpianngillat. Ingerlaqqinngitsuussappatalu kalaallit aamma Islandimiut normu 25-miit 32-mut inissinniunnissami unammeqataassapput. Unamminerillu taakku Frederikshavnimi decembarip arfineq-aappaanniit ingerlanneqassapput. Qanoruup naannginnerani naqqiuteqalaassaagut. Angutit utoqqasaat nuna tamakkerlugu isikkamik arsaallutik sapaatip akunnera kingulleq pissartanngorniunnerannut tunngatillugu ippassaq nutaarsiassiinitsinni oqaatigaarput Nagdlunguamiit Lina Ravn Danielsen paasissutissiisoq. Tamanna eqqunngilaq. Nagdlunguamiit Lina Ravn Davidsen tassaavoq paasissutissiisoq, kukkunerput ajuusaarutigaarput. Tamakkuupput ullumi marlunngornermi TV-kkut nutaarsiassiissutigerusutagut. Nutaarsiassaatigut allat raatiukkut tusarnaarneqarsinnaapput nittartakkatsinniluunniit atuarneqarlutik. Silassamik ilimasaarut tullinnguuppoq, unnussiorluarisi.